Awle, vawiin Remna Ni lawmna program-a lo kal zawng zawng te kan lo lawm nawn zel cheu a, in lama min thlirtu tam tak in awm tih kan hria a, in lama min thlirtu te pawh Remna Ni chibai kan buk cheu a ni. Vawiina kan program hi MZP-in a buatsaih a ni a, tunah chuan thusawi kan ngaithla ang a, MZP President Tlangval L Ramdinliana Renthlei thusawi turin i lo sawm ang, kut bengin lo lawm ang u le. Pu Chairman le vawiin kan khuallian, kan Chief Minister zahawm tak Pu Lal Thanhawla le political party hrang hrang kan sawm lo kal khawm te, NGO-a kan thawpui te, zirlai lo kal zawng zawng te, in zavaiin Remna Ni chibai kan buk cheu a nih. Hmasain kan GS khan President ti atan a rawn ti a, introduction kha kan pe leh lawk ang a. Vawiin nia kan khuallian, kan Chief Minister ni lai, Pu Lal Thanhawla khawngaihin ṭhut hmunah lo ding sela, kut bengin in lo lawm teh ang. Kan lawm e. Pu Zoramthanga, President, MNF. Pu Lalduhoma, President, ZNP. A lawmawm e. Pi Lalbiakdiki, khawngaihin lo ding sela. Ani hi vawiin nia kan chawimawi tur Pu Laldenga nupui a nih. Pu Lalkhama. Ani hi remna kan nei laia kan Chief Secretary kha a ni e. A lawmawm e. Tikhan midang chu kan ti tawh lo mai ang a, a ṭha awm e. Remna Ni, vawiin ni hi Remna Ni a ni a, Mizo mipui tan te tan a hlu a. Remna Ni hi i hlut zual zel ang u tiin MZP chuan he hun hi a buatsaih a. Hun khirh tak, hun hrehawm, hun harsa kan tawn lai, dolung leh tubo inkara kan awm laiin remna leh muanna kan nei a. Remna leh muanna kan neih Remna Ni hi a hlu em a, Mizote hian i hlut leh zual zel ang u tiin vawiin nia he hun hi buatsaih kan ni. Vawiin nia Remna Ni kan buatsaihah hian remna leh muanna kan neih theih nana kan thuthlunga hming ziaktute, kan lalṭhutthleng Chief Minister nihna kiantute, kan hnam meichher min chhit eng saktute vawiin nia hian MZP-in a hmasain chawimawi la kan ti. Lo sawisel sawi neu neu tam. Vawiin nia kan sawi duh chu a reltu tena an rel kha lo pawm ve mai tur. Chumi chu awm, chumi chu ni ang a. Chumi chu chawimawi hmasak zawk awm tih tam tak a awm. Mi za chuangin ngun takin kan ngaihtuah ve. A phu chu kan chawimawi ni phawt mai vawiin ni hian. A reltute rela khan lo lungawi mai rawh u. Inthlan kum mah kher te ti. Inthlan kum kha MZP-in kan ngaihtuah lo. Kan hnam tana ṭha tur kan ngaihtuah a ni. Remna Ni atana thaw hlawk chu kan la chawimawi zel dawn. A awm kha chu kan la chawimawi zel mai ang tih kha vawiin nia hian Zoram mipui hriatna kan sawi duh a ni. A ṭha khawp mai vawiin nia chawimawina kan nei hi. Remna atana thaw hlawk hi kan lo tam khawp mai. Inbox hi engzat nge kan dawn? Kum 6 zel tang tawh te pawh an ti. Arakan-ah vawi 10 chuong ka kal tawh a, min chawimawi ve ru an ti. A ho kan ti lutuk. A phu chu kan han chawimawi zel mai ang. Chawimawi phu tam tak ṭhangthar ten kan hriat phah a. Vawiin nia kan program hi a hlu hle a ni. Kan chawimawi te an phu ber e kan ti hauh lo. A hmasa tan heng mite hi ti ang u kan ti. Kan rawn ti zel dawn. Chawimawi phu chuan an dawng zel ang tih kha. Hemi chungchangah hian vawiin nia kha lai kha kan sawi duh a ni. Kan dawng vek ang, a phu chuan. Lo lungngai suh u. Thu pangngai kan sawi ṭan ang. Zoram kan ti a. Zoram hi kan pi leh pute hun aṭangin tuma awpna hnuaiah kan awm ngai lo a. Mahnia ro inrelin lal neiin kan khawsa ṭhin a. Kan lalte khan theihtawp chhuahin an khua leh tlang ṭha turin ke an pen ṭhin a, ro an rel ṭhin a ni. Zirlai tena kan hriat tura kan sawi duh chu, kan pi leh pute hunah khan tuma min awp ngai lo. Keimahni thuin kan nung a ni, keimahni thuin kan khawsa a ni tih hi zirlai ten min lo hriatsak phawt rawh u. Kan pi leh pute khan kan ram chin an lo humhal ṭhin a, theihtawp chhuahin hma an la a. Khutah Cachar-ah British ho ten Assam te pawh a ni ang, thingpui huan an rawn nei ṭhin a. Kan pi leh pute khan an sual vanga zu run ṭhin an ni lo. An thlah zel kal tur te tan ram an hau avangin sap ho ina ram an rawn nek zel tura kha an ngai thei lo, an lo zu run ṭhin a ni. An sual vanga run an ni lo a. Keimahni te chenna tan ram an hau vanga run an ni. Chulai chu inhre leh phawt ila. Thingpui huanah kan lal Bengkhuaia hote khan thingpui huan an run a. Thingpui huan neitupa fanu Mary Winchester an man a, kan hre vek, lehkha zirlai kan ni. Khata ṭang khan British ho hriat kan lo hlawh chho ṭan a. British mit, engtin nge engtiang kan lo ti var a ti ila, a dik em ka hre lo a. Min lo hre leh zual a, a hma daih pawn min hre tawh a. Kum 1891 vel aṭang khan kan lalte khan theihtawp chhuahin kan ram venhim hna kha lo thawk mah sela, sipai chakna hmangin 1891 bawr vel aṭang khan British-in min awp ṭan a ni. Tichuan hun a kal zel a, a history kan sawi chuan kan sawi sei lutuk ang tih hlauhawm a. British awpna hnuaiah kan awm a, ram hrang kan ni a, a ṭhen Burma kan awm a, a ṭhen Pakistan-ah. Khati hun lai khan East Pakistan a ni a, tuna Bangladesh kan ni hi a ni a, a ṭhen India kan awm a. Khati lai khan British ho khan eng ram awpna hnuai mah awm lo kan nih vangin excluded area min puang a ni. Chu chu kei ai hre zawk pawhin awm ang a, huam ve chin lo ram tihna ang a ni. Ka lehlin thei danin eng ram mah a ni lo, eng ram mahin a huam ve chin lo ram a ni. Chuta ṭang pawh chuan tuma awpna kan ni lo tih kha a chiang khawp mai a. Tichuan hun a kal chho zel a, chhan hrang hrang avangin British sawrkar kha an keh darh chho a. Nachina ka sawi ang khan a ṭhen Burma kan awm a, a ṭhen India-ah, a ṭhen Bangladesh-ah. Kan mi hmasa te khan mahni a din ai chuan tiin India sawrkara, India awpna hnuaia, Assam State hnuaia District Council 1952 kum khan kan lo ni chho ve ta a. India awpna hnuaia kan lo awm ta a nih chu. A hma chuan India pawn min awp lo va, British pawhin min awp lo a, engmahin min awp lo a ni. Zalen kan ni. Kan hriatthiam thei dan turin independent country kan ni. Chulai chu zirlai ten kan hriat leh phawt atan kan sawi leh duh a. Tichuan District Council te kan ni a. Kan lal, Mizo lal kan tih kan hriat larah chuan Sailo lal te nen chu an lal hun kha a lo tawp ta a, a tawi zawngin sawi ila. District Council-ah kan ram roreltu tur te hruaitu-ah kan han inthlang chho a. Political party tam tak, tam tak khan ti la, a tam tak thei lo a. Pathum, pahnih, thum vel a lo ding chho ta a. District Council hruaitute kaihhruaina hnuaiah Mizote chu kan lo awm ta a. Mahni thlan, mahni thlante rorelna hnuaiah lal rorelna ni tawh lovin lal ban a ni ta, vai kan lo awm chho ta a ni. District Council hnuaiah kan awm a. Kum 1959, lo chhinchhiah ro. 1959 Mautam a lo thleng a. Mautam ṭam Mizoram a lo thleng a. Mizo mipuite kha kan buai em em a ni hun lai khan. Ei tur nei mumal loin harsa tak hnuaiah kan awm a ni. Mautam ṭam kan tawh lai khan a ṭhen chuan kawlbahra te an ei a. Rawtuai ei phak chu changsang tak a ni. Harsa tak taka nunna chan pha te pawh an awm, kan hruaitu hlui kan tih, kan mi hmasa ten an sawi a. Khatih hun lai khan, vawinia kan chawimawi tur Pu Laldenga hian Mizo National Famine Front a din a. Mizote kan rilṭam lutuk hlauin khami chhawmdawltu pawl kha a din chho a. A tawi zawngin sawi zel e, tichuan a lo kal zel a. Kan District Council hruaitute nen, Famine Front hruaitute nen khan thei tawp chhuahin State sawrkar, Assam sawrkar te khan dawr a. Pathian zarah Mizote chu Pathianin min hruai chhuak ve leh mai a. Tihian kan lo nung chho ve leh ta a. Mizo National Famine Front kha 1961-ah MNF, vawiina MNF party kan tih hi Pu Laldenga te bawkin political party a letin political party ah an lo din chho leh a. Chu party-in a eng nge tum ber kan tih chuan ziak tam taka kan hmuh dan chu Mizoram hi rorelna pakhat hnuaia awm, Zofate luahchin ram rorelna pakhat hnuaia awm, independent sual a ni maw? 1961-ah Pu Laldenga ho lo din chho a ni a, ka sawi tawi zel ang. Hnam movement an ti a, independence sual khan an tum ber pakhat a ni a. Tichuan an inbuatsaih chho zel a. March ni 1, 1966-ah chuan an inbuatsaih hun chhung kha chu sawi lo mai la, ka hre vek tho a. March ni 1, 1966-ah chuan kan hnam pasalṭha ten India sawrkar hnuaia zalen duhin independent an lo sual ṭan ta a. Kan history-a pawimawh a ni aw. March ni 1, 1966-ah Mizoram pumpuia India sipai camp awmna hrang hrangah kan hnam sipaite khan zalenna duhin India sipaite an bei a. Sipai camp tam tak an la a ni. Silai pawh nei mumal lovin, intihṭhaih ringawt pawh an la, a ṭhen lai chuan. Sipai camp tam tak an la a, pui ber Aizawl hi lak thei lo te zinga tel a. Khami 1966 March ni 1 aṭang khan MNF te kha ramhnuai an lo mu ṭan a. Ramhnuai an mu a, ram zalen kan nih theih nan thei tawp chhuahin ramhnuai aṭangin an bei a. Ken pen nasa, kan ramin a zalenna kan neih theih nan tiin an bei a. Tihsual tam tak pawh an nei ang, kum 20 chhung a ni a. Tih dik lo tam tak pawh an nei ang. An tum tak erawh chu independent a ni. Khalai kha kan hriat chian a ṭhain kan hria a. Tichuan ram buai kan ni chho a. March ni 1-ah independent puan a ni a, Mizoram independent puan a ni a. March ni 5 a lo ni a. March ni 5 kan hria em? MZP chuan Zoram Ni tiin kan hmang ṭhin. Eng nge chhan kan tih chuan, India sawrkarin a mi, a khua leh tuite tana a la tih ngai miah lo, Mizoramah bomb a rawn thlakna ni a ni, March ni 5 kha. Aizawlah bomb a rawn thlak a, hmun hrang hrangah pawh bomb a thlak zel a. Kan hnam pasalṭhate um darh nan a ti a. Nunau pawh pawisa loin bomb hmangin mi rawn bei ni chu India sawrkarin. In hria em, zirlaite khan? A lawmawm e hriat chuan. Kan ṭhenawmnu ina sawi chu, keini chuan kan hre phak lo a. Republic Vengah kan awm a. Kan ṭhenawmnu ina sawi chu, March ni 5 kha chuan a rawn bomb a. Kan in te hi silaiin a rawn kap pawp pawp mai a. Ka nau pai lai hi ka hring ṭep tawh si a. A u zawk hi a la te bawk si a. PUC-ah vawiina kan awmna hunah hian kan lut thla a. Chite luiah Zokhawsangah Saitualah kan lut chho a. A hrehawm em em mai ni a ti. A hrehawm lutuk khati hun laia Mizo dan kha. March ni 5 bomb-in min bei a. Tih ngaihna awm lo a, kan hnam pasalṭhate kha ramhnuai an lut a. Theihtawp chhuin ramhnuai aṭangin mahni ro inrelin an awm a. Mizo tam tak, khaw tam takah an insem darh a. Mizo khua tam tak behchhan an hmang a. Mizo khua te khan an pui hlei thei bawk si lo a. Sipai an lut zel a, an lut zel a. Vai sipai ti ang vawiin ni chuan. Vai sipai an lut zel a. Khaw hal te an tawk a. Kan hnam pasalṭha te khan lo chhan, lo chhanin lo kap sela. Kan Mizo khua zawng zawng kha hal a ni zel dawn si a. Kan Mizo khua te leh kan mipui te, an mipui te duhsakna avangin an tawlh kian zawk kha a ngai zel a. Khang hun lai kha a rapthlak khawp mai. 1967, 68 chho vela order khauh tak mai a chhuak a, khaw khawm a ni. Tun vawiin ni zirlai te chuan kan hre phak tawh kher lo ang. Khua zawng zawng an han khawm a, khaw nga te kha khaw khat an han siam a, khaw 10 te pawh khaw khat an han siam a. Duh vang reng ni loin khua kha an han hung phui tir a. Kan rawngbawltute pawh an za lo a ni. Vai sipai ho khan biak inah te kan pi leh pu, kan nu leh pa te khan han khal khawm a. Maw? A hrehawm dan tur kha lo ngaihtuah ro ti khan. Khaw khawm te chu a hrehawm dan tur hi ngaihtuah pawh hi ngaihtuah ngam lo a ni. Kan pi tena min hrilh dan, kan pu tena min hrilh dan chu, khua an han khawm a, kan ei tur tawk kan han ak a, kan in leh lo zawng zawng an hal vek a, kan buhfai zawng zawng an hal vek a, kan ril hi a ṭam ve sin kha hun lai kha chuan an ti. Vawiin nia chuan kan hrethiam phak tawh lo ang. A hun lai hrehawm dan tur zia kha. Khami hun lai khan tlangval ni ta ila, nang pawh kha tlangval ni ta la. MNF-a i ṭan lo a taka, ramhnuaia silai i lek lo a taka, mipa inti ve tan chuan ramhnuai luh mai kha ni mai. Eng nge chhan kan tih chuan, tlangvalin khuaa khan awm rawh. Tlangval sek takin khuaa khan awm mah la, vai sipai an rawn vaw tho tho dawn che. Kha ai kha chuan hrehawm deuh mah se, ramhnuai bel tho tho ang. Hmeichhia pawh an pawisa lo va, pitar putar pawh an pawisa lo va hun lai khan. Kan nula te an pawngsual a, A hrehawm dawn asin. Han ngaihtuah teh u. Kan nula te pawngsual a, vai fat pai a, khati hun lai indan tun ang laia inhman ṭhin. Indanna hi awm ve lo. Rai a ni mai. Vai fa hrin ai chuan dai ten lo va intihlum a ni chu, kan nula hmelṭha te kha. Nu pawn pawisa lo ni chu. Nu valai hmelṭha deuh te khan pawisa lo. Vai ang deuh deuh an piang ṭeuh a ni hun lai khan. Ka fa ni lo an ti ngam tawh lo a. Vawiin hian nuih chi ni lo. A hrehawm lutuk. Ka fa ni lo an ti ngam tawh si lo va. An pawm mai a ni. An dam chhunga hrehawm dan tur zia kha. Vawiin ni zirlai te hian hre ila kan duh ni. Kan nula te an pawngsual a. Kan sakhua pawh min zah lo a. Kan Kristianna pawh min zah lo a. Kan biak in pawh an hal a. 1970 leh tih bawr velah khan. Vawiin ni beta chuan kan hre phak tawh lo, chhiar tur a tam mai. Zirlai te hian khang te kha vawiin ni hian kan hriat thar leh ngai a ni. Thei tawk chhuak kan bei ngai a ni. Ṭampui mithi kan tawk a, lo nei thei a ni lo va, buhfai ei tur pawh kan nei lo va, a hun lai khan. Bal leh vaimim nei te kha chu khaw hausa an ni a, khaw ropui tak an ni. Pur chawiin an kal a, mipa hi a intih pa thei lo hrim hrim an ti. Ei rawng an han bawl a tlaiah te, ei rawng an bawl laiin vai an lo thleng e an ti a, an chaw pawh an chhum hmin hman lo, kal a ngai a ni tawp mai a ni. Khawtualah field-ah a remchang lai ber an khal khawm a. Pitar putar pawh an vua a. Kan nula hmelṭha deuh deuh te an pawt peng a. Putar pawh an dim chuang lo a. Tlangval ṭhalai phei chu khai zan khua ṭhak pawh an nei. Ramhnuai mi ni si lo. MNF pawh ni lo. Zan khua letling zawng khai pawh an awm. MNF pawh ni lo, VCP te kah hlum pawh an awm. Vai sipai a min dim lo, vai sipai na min dim lo zia kha vawiin ni hian, vawiin ni zirlai lo kal khawm te kan hriat thar a ṭha in kan hria. Hnam rilru kan put phah theihna turin vawiin ni hian kan han sawi chhuak a ni. Zirlai te pawh hian kan tuar nasa khawp mai a. 1981 November ni 4-ah chuan sawi tur tam tak a awm ang a, sawi chho zel tawh mai ang a. 81 November ni 4-ah chuan Pachhunga College, vawiin nia kan awmna college library hal a ni. A uiawm lutuk kha library kha. North East-ah pawh a ṭha ber pawl a ngaih a ni. Chu mai ni hleinem. Republic High School hal a ni a. Mamawii High School hal a ni a. Kan zirna in KM High School pawh hal a ni. Vawiin nia zirlai tena kan hriat kan duh chu Pachhunga College haltute, sikul hrang hrang haltute kha MZP emaw ti tlat kan awm. Kan zir chiang nasa, MZP hal a ni lo tih hi vawiin nia zirlai ten lo hre ro. Vawiin ni hian a haltute kan hria. Min han zawt mai ro. Pachhunga College te school hrang hrang kha MZP hal a ni lo va. A haltu ni awm hi kan hria a ni. Thil kal tawh nia sawi chhuah a nuam lo. A hre chak deuh chuan min han zawt ro. Kan lo hrilh ang cheu. In duh leh sawi pung dawn nia. Ṭhangthar ten MZP hal emaw kan ti ziah mai. MZP hal a ni lo tih kha in rilru awm tlat tawh rawh se. Chu chu vawiin ni hian kan sawi chhuak leh duh a ni. Khati hun lai khan Dolung leh Tibau inkarah Mizote kan awm a. Chutih lai erawh chuan remna leh muanna tana kan neihna tana thawktu tam tak an awm a ni. 1966-ah ram a buai a. Ram a buai ṭan tirh ni ngana vel aṭanga remna leh muanna tana bei nghal kan kohhran hruaitute an awm a. A hlu kan tih vawiin ni hian kan chawimawi a ni. A buai kum aṭangin remna leh muanna kan neih theih nan an bei nghal a ni, kan kohhran hruaitute khan. An bei rei khawp mai a. 1985 remna kan neih dawn ni, kan neih hma kumah a ni chu. Kan kohhran hruaitute kha rawngbawlin London-ah an kal a. Reverend Lalsawma te. London-ah an kal remchang Pu Laldenga te an bia. An thu kal haw lam leh kal lam hril turin Indira Gandhi te an bia. Ṭawngṭaina mai bakah kohhran hruaitute khan a takin ke an pen chhuak a ni. Vawiin ni hian zirlaite hian kan kohhran hruaitute kha kan chawimawi a ngai. An lo thaw nasat zia kan hriat a ngai, tawi zawngin kan sawi ang a. Mimal tam tak ṭhahnem ngai lo beitu pawh an awm. Sorkar official tam tak ṭhahnem ngai lo beitu pawh an awm. Vawiin nia ṭhahnem ngai beitute zawng zawng kha kan sawi chhuak seng lo. Zirlai pawl kan ni a, zirlai pawlin an lo bei ve dan tlem te vawiin ni hian han sawi ka duh a. MZP khan thei tawp chhuain remna kan neihna turin lo bei ve a, kan hruaitu hmasa ten. Vawiin nia kan hruaitu hlui dan an kal em ka hre lo a, khati hun lai mite kha. A tawi zawngin sawi zel mai la. Arakan-ah te an kal a, Delhi-ah te an kal a, Assam-ah te an kal a. Khati hun lai khan palaina hna thawktu-ah MZP an hmang a ni. Lehkha keng kualtu an hmang a. An lehkha lo man sak pawh tam tak a awm a. Khati hun lai sorkar, UT sorkar, PC sorkar nen an inhmu thiam lo a. MZP te kha an duh dan a inang ta lo a, Pu Thena sorkar nen khan. MZP din khap a ni ta a. MZP kha ban a ni a. A hruaitu awm reng chung si khan school tina khaw tina khan din khap kha a ni ta a. Duh angin MZP ang khan remna leh muanna kan neih theih nan hmalak chho thei kha a ni ta lo va. Student Joint Action Committee din a ni a. Student Joint Action Committee chuan thei tawp chhuain hma an han la leh a. Khatah khan zirlai pawl zawng zawng a inchhung khawm a. Khami zirlai pawla khan hma an han la chho a. Delhi-ah Parliament House kawtah chaw te an lo zu nghei ni chu. Kan hruaitu hmasa te an ropui tiraw. Vawiin ni hian fak an phu ni. Ka thinlung hi a lawm veng vek a ni vawiin ni hian. Delhi-ah Parliament House kawtah chaw an lo zu nghei a. Delhi-a Mizo zirlaite punin kawng an lo zu zawh ni chu. Remna leh muanna kan neih theih nan. Chu mai ni hleinem. Lungleiah chaw an lo nghei a. Aizawlah remna leh muanna kan neih theih nan chaw te an lo nghei ni chu. Kan zirlai hruaitute khan vawiin hian a ropui ka ti khawp mai a. Kan hruaitu hmasa te thawhna kha a ropui khawp mai, kut ben tlak niin ka hria. Kutin beng teh u. Mi tam tak thaw hlawk, mimal thaw hlawk pawh an awm. Kan sawi vek seng lo, zirlai pawlin a kan thaw ve chin. Kha bak kan han sawi bak kha tam tak a awm ang. Kan la sawi zel ang chu. Tichuan, June ni 30 an ni a, tawi zawngin sawi zel ila. June ni 30, 1986-ah chuan, vawiin nia kan hlut em em, Mizo tena kan hlut em em mai, remna ni a lo thleng ta a, remna sign a ni a. Vawiin nia kan khuallian kan Chief Minister hian Chief Minister a nina lalṭhutthleng a kiarna. Pu Laldenga kha Chief Minister a ni a. Khati hun lai ṭhahnemngai taka thawk, khati hun lai Chief Secretary, vawinia kan zinga a rawn tel bawk a, Pu Lalkhama, Pu Laldenga nupui a rawn tel bawk a. Thawhlawk tam tak an awmna chungin, vawiin hian anni pathum hi a hmasa tan zirlai ten kan chawimawi dawn a ni. Kan chawimawi tur a kum leh ah te pawh kan la ngaihtuah zel ang a. A indawtin kan la chawimawi chho zel a dawn a ni. Remna leh muanna kan han nei a, an sawi ṭhin a kan hre phak lo va. Khaw tin maiah hian khuang zawng zawng an ri a, khuang pawh a ni lo, ṭin kan neih ang zawng zawng vuak ri ka ni a. Aizawlah te hian a ropui lutuk remna kan neih ni zan chu. Tumah hian mu thei lo reng reng an ti. Mizoram mipui hi lawmin kan khat a ni. Mizoram mipui hi kan lawm a. Kohhran hruaitute pawh an lawm a, biakin an tlan lut a. Pathian hnenah lawmthu sawiin remna leh muanna kan neih lawmthu sawiin Pathian hnenah biakin an tlan lut a. Khati hun lai khan zirlai te chuan, in ti teh ang, sipai hlau bawk, curfew hlau bawk, bati hnuaiah eng chhuak hlauin tian lukhupin lehkha an zir ṭhin. IAS te an ni. Vawiin nia remna leh muanna kan nei duh tawkin current eng hnuaiah lehkha kan zir. Kan mi hmasa te kha vawiin nia kan va tluk ta lo em. Zirlai te, vawiin nia kan inenfiah ngai a ni. Zirlai te fuihna tawi te kan sawi tel a. Remna leh muanna kan hlut zia kha hre thar reh ila. Remna leh muanna kan neih hi vawng him turin zirlai te vawiin nia kan inchah nawn leh duh a ni. Point pahnih chiah vawiin nia sawi leh kan duh a. Kan pi leh pu ten ṭhangthar te chenna atan ram min lo sah zo sak a. Maw? Kan sawi tawh. British-in ram min rawn awp zel duh lovin an lo zu run ṭhin a. Kan pi leh pu ten min rawn sah zo sak sa ram kha vawiin nia kan chan duai duai ringawt mai a ni. Ṭhangthar te hian a na kan ti tawh a ni. Kan ramri chin pawh han humhalh ngam lo hi kan dawh thei lo chin a la thleng ang. Khulaiah, Bairabi-ah, Zophaiah chawlhbuk kan sa inhre vek. Eng nge kan sak chhan kan tih chuan, kan pi leh pu tena min lo hauhsak ram kha kan chan zel tur hi kan ui a, kan ram chin kan hriat a, ṭhangthar tena kan ram chin kan hriat a, kan ramri dik tak kan hriat a, humhalh zel kan duh vangin MZP-in chawlhbuk kan sa a ni. Kan sa ding thei lo chiang khawp. Kan inchhir lem lo. Kan sawrkar hmalaknain hmalakna kal chho mek zel a ni. Vawiin nia kan Chief Minister kaihhruaina committee sang din a ni a. Khami khan hma kan la chho zel dawn a. Par hi chu kan la chhuah ve tura ngai ila. Khataka rilru tina em em tu pakhat a awm a. Union Secretary, Joint Secretary, Home, Satyendra Garg-a hoin kan meeting a Silchar-ah. Zawhna min zawt a chhan har kan ti viau. District Council in ni a, UT in ni a, lo chhinchhiah ro. Tuna in ramri chin hi in pawm chho zel a, state sawrkar in ni chho a, a sawrkar angin dodalna in neiin, 1875 in ti a, a sawrkar angin 1875 hi kan ramri a ni tih hi Central sawrkara rawn thehlut in nei em min ti. Kan chhang lo. Eng nge kan chhan loh chhan kan tih chu, state sawrkar kan nih aṭangin thehluh kan la nei lo. Kan hawi mai mai. NGO ang te, pawl hrang hrang ang chuan kan thehlut fo. NGO kaihhruaina hnuaiah political party ang zawng zawng te pawn kan thehlut fo. A sawrkar ang tak hian state kan nih hnu hian thehluh kan lo la nei lo a nih chu. Kumin hi inthlan kum a ni a, kan hotuten min lo hriatsak a ka duh chu, election manifesto hian min neisak vek rawh u, ramri chungchang hi. Kan ngai pawimawh khawp mai zirlai kan tih kha vawiin hian kan sawi duh a. Manifesto-a hemi chungchang ziak ṭha piang chu ka sawi chhunzawm lo ang. Kan tih tur kan hre reng ang. Khalai kha kan sawi duh a ni. Thil pakhat chiah kan sawi leng a tawpna. Vawiin niah hian ṭhangtharte hian kan ram hi kan humhalh a ngai tawh a. Kan hnam hi kan venhim a ngai tawh a. Tunlaiah hian thil thar tak tak a nia, vawiin nia ka sawi tur hi min lo ngaithla rawh u. Kan pi leh puten, kan pi leh puten han tih, kan pi leh pute sul hnu hmun hrang hrangah a humhalhtu pawl an awm a, INTACH kan ti. An bei nasa khawp mai. Khitah khawchhakah Kawtchhuah ropui te an ti a, Vangchhia te an ti a. Kan pi leh pute sul hnu humhalh tumin INTACH ten nasa takin hma an la a ni. A lawmawm khawp mai, zirlaite kan lawm khawp mai. Hma an la zel a, kan pi leh pute sul hnu tam takin zirlaiten kan hriat phah a ni. Khawvel hriatah i pho lang ang u an ti a, Archaeological Survey of India an pun a. Khawvel hriatah pho lan tumin hma han la, han pho lang ta a. Vawiin nia kan sawi duh lai chu, khatia INTACH ten hma han la nasa taka an bei lai khan, kan ram hi kan chan reng thei a ni tih hi vawiin hian kan hriat a ṭha a ni. Archaeological Survey of India an rawn ti a, khang ho khan nasa takin kan pi leh pute sul hnu khan an rawn teh chho ve a. A mak lutuk, Vangchhia phei chuan Mizo pi leh pute sul hnu kha Hindu puithiam lim Ganesh an chhuah tawh. Thil ṭha kan tih hian kan inven a ngai khawp mai. Hindu ho sul hnuah Archaeological Survey of India khan min chhuahsak tawh a nih chu, vawiin nia hian. Ṭhangtharte hian independent sual leh duh ta ila, danah han kal ta sela, Hindu hoin, hei chu kan pi leh pute sul hnu nih hi, tiang an lo chhinchhiah dawn a ni. Mizote thlang a rawn tlak hmain hetah hian Hindu pathian chu milim, chu milim chu lai chu a awm tawh an ti dawn. Vawiin ni hian kan fimkhur a ngai khawp mai. Archaeological Survey of India-in a Mizote sul hnu min pho chhuahsak kha a ṭha. Min pho chhuahsak zel rawh se. Amaherawhchu, Hindu sakhaw puithiam thil tih, Hindu biakna hmanrua, Hindu milem lim a min chhuahsak suh se vawiin ni hian. Min chhuahsak leh chuan kan ram chhunga rawn luh leh zirlai pawl hi kan phal ngai dawn lo a ni. Kan ram hi kan humhalh tlat dawn. A mak in ti mai thei. Thlaraua ka dawn chu ti la, in awi lo mai thei a. Ka hre chiang em maw? Kan pi pute rohlu min humhalhna lamah hian min laksak thei a ni tih hi vawiin ni pawhin kan thuneituten min lo hriatsak turin kan duh cheu a ni. Vawiin nia hetah hall hreawm taka PUC-a Remna Ni, remna leh muanna kan neih kan lawm a. 1700 vel vawiin kan pungkhawm a. Kan lawm khawp mai. Remna leh muanna kan neih hi ṭhangtharte hian i hlut zel ila. Kum tin mai hian hei aia nasa zual hian i hmang chho zel ang u. Remna leh muanna hlut zel turin vawiin hian duhsakna kan inhlan a ni e. Ka lawm e.